Despertad. Ontwaken. Un mandato a la acción. Een gebod tot actie. Vamos, dale un codazo al que está a su lado y dígale, o despiertas o te Zeg despierto. dat maar tegen je buurman. Word wakker of ik maak je wakker. Amén. ¿Sabía usted Wist u? que hay un grupo de osos que pueden dormir hasta 6 meses? Wist u dat er een groep beren is dat 6 maanden lang kan slapen? Es lo que se llama hibernar. Dat is wat we noemen een winterslaap houden. Los osos Beren pueden durar hasta 5 y 6 meses durmiendo durante el tiempo del invierno. kunnen door de winter heen gedurende 5 à 6 maanden lang slapen. Y lo que hace que ellos luego, después de todo ese tiempo, Na deze hele tijd despierten, worden ze wakker es el hambre. en dan hebben ze honger. Por el hambre, Door honger ellos despiertan. worden zij wakker. Antes de hibernar, ellos necesitan comer todo cuanto puedan para acumular mayor cantidad de grasa. Voordat ze een winterslaap houden, moeten ze zoveel mogelijk eten om meer Porque los vetpercentage que te están en krijgen. los polos Want wat we zien, durante el invierno, en caso de que despierten por el hambre y no encuentren comida, su vida peligra. wat we zien is dat in de winter het zo koud zal zijn dat als zij wakker worden, zij geen eten zullen Si treffen. ellos logran comer todo lo que necesitan, Als zij alles weten te eten wat ze nodig acumular hebben, toda la grasa en su cuerpo, zoveel mogelijk vet op één pueden hoop durar in het hasta lichaam, 6 meses zij tot wel 6 maanden durmiendo kunnen slapen. y al final serán despertados En uiteindelijk zullen ze wakker worden por el hambre. door honger. La oración Het gebed es el hambre is de honger ver la manifestación de naar God Dios. zijn vestiging in jouw Lo que leven. traerá un despertamiento Wat zal zorgen voor een a nuestras opwekking vidas in jouw leven es el hambre de ver a Dios manifestado. is honger naar God zijn ¿Cuántos glorie tienen zien? hambre de ver la presencia de Die zijn Dios hongeren manifestada en su Naar vida? God zijn glorie in zijn leven. Nada lo hemos logrado por nosotros mismos. Niets hebben we aan onszelf te danken. ¿Cuántos saben que nada que hayas logrado lo has hecho por tus propias fuerzas? Niets wat jij hebt behaald heb je op eigen No he kracht logrado behaald. nada solo en la vida. Zeg dat maar. Ik heb niets in het leven Todo ha zelf sido el behaald. Señor. Alles komt Y door lo ha de Heer. hecho En dat heeft hij gedaan. porque mi oración Omdat mijn ha gebed hecho que se despierte a mi favor. hem heeft doen werken ten gunste van Permítanme mij. mostrarles a ustedes Sta me dan toe cómo la oración es el elemento indispensable para provocar un despertamiento. om te tonen dat het gebed onmisbaar is om God wakker te maken in jouw Nuestra leven. palabra profética del año Het profetisch es la woord van dit palabra jaar despertar, is het woord ontwaak. avivar. Wek op. La idea es En het idee erachter is, encender lo que una vez estuvo encendido pero se apagó. doen branden wat ooit aan het doven is geweest. Interrumpir el sueño de los que espiritualmente han caído en un letargo De slaap van anderen onderbreken. de apatía, de Zij die indiferencia. onverschillig zijn geworden. Se han enfriado. Zij die koud zijn geworden. Es despertarlos. Hen wakker Es maken. avivar. Het opwekken Es despertar. of het wakker Es maken. encender. Dat is het doen Durante los branden. domingos pasados Gedurende de afgelopen hemos estado zondagen viendo varias veces cómo Dios despertó el espíritu de gente y se levantaron a hacer algo. hebben we gezien hoe God de geest van mensen opwekt om iets te doen. El libro de Esdras registra de cómo Dios utilizó al rey Ciro In het boek Ezra hebben we gezien hoe God de y koning lo heeft gebruikt. despertó y él dice, Hem wakker maken. En Jehová el zei, Dios del cielo me mandó que le edifique casa. God stuurde mij om een woord uit te brengen. Despertar. Word wakker. Pero también vimos cómo el profeta Ageo Maar ook zien we hoe de profeet Haggai se levantó en palabra del Señor y mandó a al pueblo de Israel, opstond met een woord en tegen het volk los van que Israël zei, recientemente habían regresado después de la cautividad, zij die onlangs waren teruggekeerd van ballingschap. diciendo despierten. En zij wordt Y wakker. la Biblia dice, y despertó Jehová el espíritu de Zorobabel, hijo de Salatiel, En er staat in de Bijbel dat God de geest opwekte gobernador de Judá, van de gouverneur van y Juda. despertó el espíritu de Josué, sumo sacerdote, hijo de Josadac, En er staat dat God ook de geest opwekte. y despertó el espíritu de todo el pueblo. En van het hele volk. Despertar, Wakker worden. despertar. Opwekken. Creemos que este año We geloven dat Dios dit quiere jaar traer un God despertamiento. voor een opwekking Si usted le wil cree, zorgen. diga Als u amén. dit gelooft, Vamos, zeg dan levante su amén. mano y diga, Dios trae Met uw hand un op. despertamiento a mi En vida, zeg, God zorgt a voor mi een opwekking familia, in mijn familie, a mi nación, aan mijn a mi natie, iglesia. aan mijn gemeente. Vamos, dele fuerte el aplauso al Señor. Een applaus aan de Heer.
La oración es el hambre de ver la manifestación de Dios. Gebed is honger naar God zijn manifestatie zien. Abra su Biblia conmigo en el libro de Daniel, capítulo 9. Open uw Bijbel met mij in het boek van Y Daniel, vamos a hoofdstuk ver 9. principios En dan zullen we principes zien de la oración. van het gebed. Dice la palabra de Dios en el libro de Daniel, capítulo 9, desde el versículo 1 en We adelante. lezen vanaf vers 1 uit Daniel, hoofdstuk 9. En el año primero de Darío, hijo de Asuero, de la nación de los Medos, que vino a ser rey sobre el reino de los caldeos, en el año primero de su reinado, yo, Daniel, miré atentamente en los libros el número de los años de que habló Jehová al profeta Jeremías, que habían de cumplirse las desolaciones de Jerusalén en 70 años. Y volví mi rostro a Dios el Señor, buscándole en oración y ruego, en ayuno, en cilicio y ceniza. Y oré a Jehová mi Dios e hice confesión diciendo: ahora, Señor, Dios grande, digno de ser temido, que guardas el pacto y la misericordia con los que te aman y guardan tus mandamientos. La oración es el hambre que hace despertar al pueblo de Dios para ver la manifestación de Dios. Gebed is een vorm van honger waarop het volk van God wakker wordt om God zijn manifestatie te zien. Si hemos aprendido que la oración Als we hebben geleerd dat het gebed es lo que hace que Dios intervenga a favor nuestro. hetgeen is wat God ten gunste van ons optreedt, Nada he logrado solo en la vida. want je hebt niks in het leven zelf gedaan. Dios me ha ayudado. God heeft mij El geholpen. Señor ha estado De conmigo. Heer is met mij Y ha geweest. sido la oración lo que ha hecho que se levante a mi favor. En het gebed is het middel geweest waardoor God ten gunste van mij is opgestaan. Déjenme mostrarles algunos principios de lo que la oración le va a ayudar a usted a hacer. We zullen kijken naar enkele principes van wat het gebed ¿Qué voor u kan cosas doen. usted logrará despertar mediante la oración? Wat u kan doen door middel van het gebed. En primer lugar, Allereerst, quiero mostrarles ik wil u laten zien que la oración es la acción del hombre dat gebed een actie is van de que mens. provoca la reacción de Dios. Wat zorgt voor een reactie van God. La oración es una actividad, es una acción que hacemos los hombres Het is een handeling van de mens para provocar una reacción que viene del cielo. om een reactie vanuit de hemel uit te lokken. Los hombres que tienen revelación, De mensen met een que openbaring, tienen sabiduría espiritual, die geestelijke wijsheid los hebben, hombres y mujeres espirituales. geestelijke mannen en vrouwen, Déjenme ver las manos de los hombres y mujeres espirituales hun acá. handen zien, Saben, zij weten. eso no lo ignoran, Zij ontkennen het niet. saben Zij weten que Dios solo opera dat God alleen handelt si la iglesia ora, als de gemeente si el bidt, pueblo ora. als het volk bidt. La historia nos cuenta Het verhaal vertelt ons cómo Daniel dice hoe Daniel zegt que vio atentamente los años en que habían de cumplirse las desolaciones de Jerusalén. dat hij aandachtig keek naar hoe dit woord zich voltooien zou. La palabra que Dios había dado a través del profeta Jeremías. Het woord dat God gaf aan de profeet Jeremia. Él entonces pudo deducir: Hij kon eruit opmaken Dios está a punto de operar. dat God op het punt stond om Dios te está a handelen. punto de intervenir. Op het punt stond om te Dios está a bemiddelen. punto de hacer algo. Om iets te doen. Pero Dios no lo hará Maar God zou dat niet doen si la iglesia no ora, als de gemeente niet zou bidden. si el hombre no ora, Als de mens niet si el zou pueblo bidden. no ora. Als het volk niet zou bidden. Daniel es un hombre espiritual. Daniel is een geestelijke Es man. conocido como uno de los profetas Hij is gekend als een van de profeten. con mayor influencia Met de meeste invloed acerca de los tiempos finales. als het ging om de eindtijd. A la hora que usted va a estudiar escatología, Als u het geleerde que van va a het estudiar woord acerca gaat de las cosas bestuderen del fin, over de eindtijd, estudiará dos libros: dan zult u twee boeken el libro de bestuderen. Apocalipsis Allereerst het boek y el libro de Openbaringen Daniel. en het boek van Daniel. Daniel es el libro del Apocalipsis del Antiguo Testamento. Daniel is het boek van Openbaringen van het Oude Testament. Es quien habla acerca de las cosas que ya se cumplieron Hij spreekt over de dingen y otras die que al aún no voltooid se han zijn cumplido. en dingen die nog niet waren gebeurd. Daniel, como un hombre espiritual, entendía: En hij begreep, Dios está a punto de obrar God staat op het punt om te y werken. Dios no lo va a hacer si no hay oración. Maar dat zal hij niet doen zolang er geen gebed is. Así que hizo, Dus wat deed hij? inmediatamente se dedicó
a buscar a Dios. Hij wijdde zich aan het zoeken van God. Fíjese la intensidad con la que lo En hizo. kijk hoe intens hij dit En deed. oración, In gebed, y ruego, in y smeekbeden, ayuno, vasten, y silicio, rouwen, y ceniza. in Todo asstrooien. esto lo que quiere es dibujar, Wat dit doet is het tekent, ilustrar de la mejor manera het posible illustreert op la duidelijke wijze intensidad de intensiteit con la que Daniel decidió buscar en oración a Dios. waarmee Daniel besloot van God te zoeken. La oración Het gebed es la acción is de actie del hombre van de que mens provoca la reacción del cielo. die zorgt voor een reactie uit Los de hombres hemel. espirituales entienden Geestelijke mensen que begrijpen para Dios obrar dat als God moet se handelen, necesita orar. er eerst gebed moet zijn. Déjeme compartirle dos ideas Ik wil twee sobre ideeën este met u punto. delen over dit. Dios es fiel a su palabra. God is trouw aan zijn woord. Dios quiere hacer grandes cosas, God wil grote dingen, pero no la hará si no hay oración. maar dat zal hij niet doen als er geen Si el gebed pueblo is. no ora. Als het volk niet bidt. La gente espiritual saben De geestelijke mensen que lo que va a weten provocar la manifestación de Dios es la oración del pueblo. dat het gebed hetgene is wat een reactie ¿Quiere uit de usted hemel ver a zal Dios obrar veroorzaken. en su favor? Wil je God zien werken in jouw leven? ¿Necesita usted un milagro de Dios? Heeft u een wonder van God nodig? ¿Percibe usted en el Espíritu que Dios le ha llamado para algo? Voelt u dat God u heeft geroepen tot iets? ¿Percibe usted, discierne que hay un tiempo, Begrijpt u dat er een tijd que hay is? algo que está pasando? Iets is wat nu aan het gebeuren Hay una is. inquietud en su espíritu donde Dios quiere Bent u manifestarse. onrustig in uw geest? Entonces debe de orar. Dan dient u te bidden. Porque el cielo no opera si la tierra no opera. Want de hemel zal niet handelen als de Y aarde eso niet se debe a dos handelt. principios fundamentales. En dit is aan twee belangrijke principes. Una vez que Dios habla, Als God su eenmaal palabra spreekt, se vuelve ley. dan wordt zijn woord een wet. No solo para la tierra, Niet alleen hier op aarde, también para los hombres, maar ook voor onze pero mensen. también para Él. Zo ook voor hem. Cuando Dios habla, Als God spreekt, Dios cumple. dan voltooit hij. Dios cuando habla, Als God spreekt, una vez Dios emite la palabra, zodra God een woord uitspreekt, se compromete a cumplirla. dan belooft hij deze na te Y komen. déjeme decirle algo, Dios Daarmee es hoef ik niet te fiel. zeggen, hij is trouw. Cuando Dios estableció y dijo, Toen God zei, hagamos al hombre laten wij de mens para que maken gobierne, om te heersen. circunscribió que el mundo físico, Toen zorgde hij ervoor la dimensión en la que usted y yo vivimos, dat de fysieke dimensie die jij estaría ziet, bajo la supervisión, onder de supervisie zou bajo el vallen, gobierno, onder de regering bajo zou la vallen, dirección del hombre. onder de richting van de mens. Bien lo dijo el salmista David en el Salmo 115, David zegt dit in Psalm los 115. cielos De hemel pertenecen a Jehová, behoort tot de Heer, pero la tierra maar de le aarde pertenece al hombre. behoort tot de mens. ¿Qué es el hombre? Wat is de mens? Es la composición de un cuerpo físico Het is een fysiek lichaam en donde vive un espíritu. waarin een geest leeft. Usted y yo somos Ya, y neta, sustancialmente Jij en ik, espíritu. wij zijn een geest. Nuestra esencia es espiritual. Onze essentie is geestelijk. Nosotros somos espíritus, Wij zijn geesten, somos personas espirituales geestelijke mensen. y mientras vivimos en la tierra estamos teniendo una experiencia terrenal. En zolang wij hier op aarde zijn, hebben we Hay een gente que lo aardse invierten. belevenis. Creen que somos de esta tierra Sommige mensen y que algunas veces Geloven. tenemos experiencias espirituales. dat wij aardse mensen zijn met Está soms een equivocado. geestelijke ervaring. El maar orden het es is al revés. Het is andersom. No es que de vez en cuando tenemos una experiencia Het espiritual. is niet dat je No, af no, en no, toe no, een no, no. geestelijke ervaring hebt. Usted es U espíritu. bent een geest. Y a veces, En soms, durante nuestra vida, gedurende je leven, tenemos una experiencia terrenal. hebben we een aardse beleving. Así que el ser humano es la composición de un cuerpo y un espíritu. Dus een mens bestaat uit een geest en Por een lo lichaam. tanto, Dios como espíritu, En God daarom als geest zijn. Dios no tiene espíritu. Hij heeft geen geest. Dios no es un Hij is espíritu. niet een geest. Dios es Hij espíritu. is geest. Y es la definición más profunda En dat is de diepgaandste acerca de la betekenis naturaleza y la esencia de Dios, over God zijn natuur en essentie. dada por Jesucristo a la mujer samaritana. Gegeven door Jezus aan Ni de los Samaritaanse profetas, vrouw. De profeten niet. ni los reyes, Of de koningen ni los niet. sacerdotes tenían una Of de definición más exacta
exacta, hadden niet een más betere benadering, clara een duidelijke que la que Jesús le dio a una mujer y a esta samaritana, dan die Jezus gaf aan deze cuyo Samaritaanse vrouw. testimonio era dudoso. Haar getuigenis was niet zo goed. Dios es espíritu. Maar God is geest. Por lo En tanto, daarom, aunque Él es el creador, al is hij de Él es schepper, el Adonai, hij is de Adonai, Él es el dueño, hij is de Él es el eigenaar, Señor. hij is de Heer. Todas las cosas de la tierra le pertenecen. Alle dingen behoren tot Pero hem toe. Dios Maar God es fiel a su palabra. is trouw aan zijn woord. Una vez que Dios habla, Als hij een woord su palabra uitspreekt, se vuelve ley. dan is dat een Y wet. cuando Dios dijo, En toen God zei, hagamos al hombre laten wij de mens y maken en gobierne, laat hem heersen. Dios mismo God zelf. se excluyó, se quedó fuera. Die zette zichzelf buitenspel. Él depositó Hij plaatste toda la autoridad alle autoriteit sobre el hombre. over de mens. Delegó la autoridad sobre el Hij hombre. delegeerde deze aan de Por lo mens. tanto, En daarom, el hombre de mens es quien tiene la autoridad is degene met delegada de por autoriteit Dios verkregen door God para regir la om tierra. te regeren over de No se aarde. equivoque. Vergis je niet. El poder es de De Dios. kracht is van God. El poder es de De Dios. kracht is van God. He dicho que el poder es de Ik Dios. zei, de kracht is van Nosotros God. en sí mismos no tenemos poder, Wij op zich hebben geen kracht. pero tenemos la autoridad delegada. Maar wat we hebben is de Es el autoriteit. derecho Het recht de gobernar, om te regeren. de dirigir, Om te porque leiden. Dios al hablar Omdat God toen hij sprak, lo estableció de esa manera. hij dat zo maakte. Hagamos al hombre Laten wij de mens y él maken. gobierne. En hij gaat regeren. Así que la autoridad nos ha sido dada a nosotros. Dus de autoriteit is ons gegeven. Daniel lo entendía. En Daniel begreep Dios het. quiere operar, God wil pero Dios handelen. va a operar Maar dat zal hij doen solo alleen y únicamente en alleen si la tierra se lo pide. als de aarde dat van hem vraagt. Jesús lo dijo de esta manera. Jezus zei het als volgt. De cierto os digo, Waarachtig, ik zeg u. todo lo que atéis en la tierra Alles wat u bindt op aarde será atado en el zal cielo. gebonden O worden sea, in de la hemel. tierra es la que primero ata. Met andere woorden, eerst wordt er iets Luego op aarde el cielo gedaan ata. en vervolgens in de hemel. La tierra es la que primero De desata. aarde moet eerst Luego el ontbinden cielo en desata. vervolgens ontbindt El cielo no de ata hemel. Als de aarde dat si niet la doet, tierra no ata primero. en doet de hemel het ook niet. El cielo no desata De hemel ontbindt niet si la tierra no als de desata. aarde niet Es ontbindt. muy importante que usted y yo entendamos esto. Het is heel belangrijk dat Eso wij es dit algo que begrijpen. usted lo sabe. Dit weet u. Dios quiere hacer grandes cosas. God wil grote dingen Dios doen. tiene planes maravillosos. Hij heeft wonderbaarlijke plannen. Dios quiere manifestarse. Hij wil bewegen. Daniel lo sabía. En Daniel begreep het. Dios quiere volver su pueblo de la cautividad a su tierra. God wil zijn volk terugbrengen. Dios ha dado una in het land. palabra. God heeft een woord Una vez que uitgesproken. Dios habla, Zodra God spreekt, Dios se compromete a cumplirlo. belooft hij het na te Los komen. hombres espirituales lo De entienden. geestelijke mensen begrijpen Por eso dit. Daniel se levanta a En orar. daarom staat Daniel op een Él bidden. sabía En hij wist Que para Dios obrar dat als God necesitaba moest la handelen, cooperación de la tierra. hij de goedkeuring De cierto os digo, en toestemming nodig had van het volk. todo lo que la tierra ata Waarachtig, ik zeg será atado en el alles cielo. wat gebonden wordt op Todo aarde, lo que la tierra zal desata gebonden worden in de será hemel. desatado en el Alles wat cielo. ontbonden wordt op Otra aarde, vez os digo wordt ontbonden in de hemel. que donde quieran que haya dos o tres congregados en mi nombre, Zeg ik u, daar waar twee of todo drie lo que zijn, ataren, alles wat zij zeggen, todo lo que desataren, alles wat zij zeggen, si fuéramos capaces, dice el texto, volgens de tekst staat er, als wij otra vez capabel os zijn, digo, dan zeg ik u nogmaals, que si fueran capaces de ponerse de acuerdo sobre cualquier cosa, als u het over eens bent over wat Todo. dan ook, alles, todo, alles, todo. alles. Si le va a dar el aplauso al Señor, déselo fuerte. Geef hem maar een hartelijk applaus. ¿Sabe qué es lo que Dios ha hecho? Weet u wat de Heer heeft gedaan? Permítame definirlo de esta manera. Sta me toe om als volgt Dios uit te leggen. se ha puesto a sí mismo en la iglesia God heeft zichzelf in de gemeente para geplaatst manifestar su voluntad. om zijn wil te laten gebeuren. La iglesia es la responsable de hacer que la voluntad de Dios se manifieste en el mundo. De gemeente is verantwoordelijk voor het doen van de wil yo van no God sé si usted in de entendió aarde. lo que yo le he Ik dicho. weet niet of u dat heeft begrepen. No estoy diciendo que Dios está encapsulado. Ik zeg niet dat God het niet kan. No estoy diciendo que Dios no quiera hacerlo Of dat hij het o niet wil esté doen. limitado para hacerlo. Of beperkt is om No, het te no, doen. no, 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 no. Nee, nee, nee. Lo que pasa es que Dios es un Dios de orden. Maar God is een God van Y orde. Dios ha establecido, En hij ha delegado heeft
como parte de su naturaleza, als deel van zijn natuur porque así es Dios. gedelegeerd. Todo Zo lo is de hij. Él lo da. Alles wat van hem is, geeft Dios hij es weg. generoso. Hij is vrijgevend. Dios se goza God verheugt en dar, zich en in bendecir, het geven, en in het levantar. zegenen, in het No sé weggeven. cómo hay gente que viven hablando de Dios Ik weet niet hoe er mensen y zijn solo die hablan spreken over God juicio. en die alleen over berechtiging Eso no spreken. es el carácter de Nee, Dios. dat is het Es más, karakter déjenme van God decirle niet. algo. Sta me toe met ¿Usted volgende te sabe zeggen. por qué le costó a Moisés Weet u waarom het la voor entrada Mozes a la moeilijk tierra was prometida? om het beloofde land te betreden? Porque en una ocasión Want er was een geval Dios le dijo, háblale a la roca. waarin God zei, spreek tot de rots. Y en ese momento En op dat moment Moisés toma la vara y golpea 2 veces la roca. neemt Mozes zijn staf en slaat Hay 2 keer op gente de que rots. cree que fue porque golpeó la roca. Sommige mensen zeggen Pero el dat het gaat omdat contexto hij sloeg. dice, porque no me santificaste. Maar volgens de tekst staat er omdat hij God niet heiligde. O sea, Moisés cuando andere habló woorden. en nombre de Dios Toen ante Mozes el sprak pueblo, mostró un carácter equivocado de Dios. in naam van God liet hij een verkeerde El karakter pueblo zien. pensará, Moisés, que Dios es así. Het volk zal denken van Y Mozes Dios dat no God es zo así. is, maar dat klopt niet. El pueblo ciertamente muchas veces se equivocó. Vaak vergist het volk Pero zich. ¿saben algo? Maar wist u Esa wel, es la naturaleza de Dios. dat is de natuur Dios van es God. amor. God is liefde. Dios ama levantar, God helpt perdonar, opstaan en vergeeft restaurar, en herstelt consolar a su pueblo. en troost Dios zijn ama volk. en bendecirte. God Yo no sé si zegent el het diablo volk. te ha hecho creer, tener una imagen errada de Dios. De duivel geeft Pero graag een verkeerd permíteme beeld van God. decirte en esta tarde, en Maar el ik día wil de je hoy, zeggen, Dios se agrada en bendecir, en perdonar, en liberar, en restaurar y en consolar a su pueblo. God verheugt zich in het Si usted lo cree, zegenen vamos, diga van amén zijn volk. conmigo. Zeg amen met mij. Dios, por parte de su naturaleza, ha delegado sobre nosotros. God heeft het gedelegeerd aan No het para volk. que nos endiosemos, pero ese es el carácter de Dios. Omdat dat het karakter Esa van es la God is. naturaleza de Dios. Dat is de natuur van Dios God. se ha puesto en la iglesia God heeft zich in de para gemeente que por geplaatst, medio de la oración zodat door middel van het la gebed iglesia haga que la voluntad de Dios de gemeente kan zorgen el dat de plan wil de van Dios God, het plan van God, se manifieste en la tierra. voltooid kan worden hier op aarde. Enséñanos, Señor, a orar. Leer ons dan te bidden. Cuando oren, Als u bidt, decí, zeg dan: Padre nuestro que estás en los cielos, Onze Vader in de hemel, santificado sea tu nombre. geheiligd is uw naam. Venga tu reino. Laat uw koninkrijk komen. Hágase tu voluntad Laat uw wil geschieden, en la tierra hier op aarde como en el cielo. als in de hemel. La iglesia ha sido establecida en la tierra De gemeente is hier op aarde como una embajada del reino de los als cielos een ambassade van de hemel para establecer, om manifestar, te vestigen, revelar te openbaren la gloria de Dios en la de tierra. glorie van God hier La op aarde. oración es un elemento Het indispensable gebed is een para el onmisbaar element despertamiento. om wakker te La worden. oración no es un acto aburrido. Het gebed is niet een Hay saaie reuniones de handeling. oración que a mí me dan migraña. Er zijn bijeenkomsten van gebed waar ik migraine Hay van krijg, reuniones de oraciones die aburridas. saai zijn. La oración es un ejercicio Het gebed is que een demanda oefening pasión, en dat vereist passie, entrega, dedicación. overgave, toewijding. Daniel lo enfatiza. En Daniel Cuando yo benadrukt supe dit. que Dios quería hacer algo, Toen ik wist dat God yo me iets wilde levanté doen, a orar. toen stond Lo ik op om hice te bidden. intensamente. Ik deed het intens. Lo hice en Ik deed het oración. in gebed. Lo fortalecí con el ayuno, Versterkte het met vasten, con plegarias, con met súplicas. smeekbeden. Mi lenguaje, Mijn taal, mi cuerpo, Mijn lichaam. todo fue llevado en un rendimiento y entrega delante de Dios. alles was in overgave naar Fortalecí God. mi oración, Ik versterkte mijn gebed. cubriéndome de la tela de silicio. Ik trok rouwkleding Algunos aan. piensan que silicio es dormir en el piso. Sommigen denken Ya dat ustedes ven betekent por dat je op dónde de grond anda la zit. hermenéutica de nuestro pueblo. Maar dat klopt niet. La hermenéutica Hermeneutiek de nuestros pueblos a veces nos han llevado a hacer cosas. doet ons soms dingen doen Pero of les voy a, begrijpen. después de darle el palo, les voy a consolar ahora. Maar ik zal je nu de uitleg geven. ¿Saben una cosa? En weet u wat? Con entendimiento, sin entendimiento, Met begrip Dios en ha zonder. visto
God la búsqueda de su pueblo. heeft gezien hoe zijn Dios volk ha hem visto el zoekt, clamor de su hoe pueblo. zijn volk naar hem Y esa es verlangt. la naturaleza de Dios. En dat is deel van zijn Que aunque natuur. usted no sepa cómo hacerlo, Al weet u niet hoe cuando het hay moet, una disposición en el corazón, zolang jij bereid bent cuando in hay je hart, hambre als je de hongerig ver la bent manifestación de om Dios, hem te zien in jouw con leven, conocimiento o sin conocimiento, met kennis of Dios se zonder, revela, God zal zich Dios openbaren. extiende God strekt su zijn hand mano uit. Hij strekt y te zijn hand levanta de donde has caído. uit en doet je Alguien opstaan. puede decir amén. Kan iemand amen zeggen? El silicio, así como el algodón, Zo ook como el poliéster met o polyester, como cualquier otro tipo de tela, wol of welke stof dan el ook. silicio es uno de ellos. Zo zijn Y él lo deze que hizo fue rouwkleding ook vestirse iets. de silicio como símbolo de duelo. Hij kleedde zich met Y deze aparte kleding de in ello, se teken echó ceniza en la van rouw cabeza en strooide zichzelf over de para as mostrar om te tonen un hombre que entiende y tiene revelación de las cosas espirituales. dat hij openbaring wilde van de Ha geestelijke llegado dingen. el tiempo. De tijd is aangebroken. Dios quiere manifestarse. God wil Hay nu una handelen. promesa sobre este Er pueblo. is een belofte over Dios dit volk. haría volver este God pueblo wilde dit volk doen a su terugkeren tierra. naar zijn land. Fíjense que dice que fue en el primer año. Er staat in het eerste Si usted jaar. recuerda la profecía de Ageo, que fue en el segundo año, Als u denkt aan de profetie van Haggai in het ¿sabe lo tweede que jaar, provocó la oración de Daniel? weet u wat zorgde voor dit gebed Que van Ciro Daniel? sintiera el despertar Dat deze koning de Xerxes dar la libertad a su pueblo. voelde dat hij dit volk vrij Oh, moest déjame geven. decirte, iglesia. Sta me toe om u te zeggen. Dios se ha puesto en su iglesia. God heeft zichzelf in de La gemeente iglesia es la geplaatst. responsable de hacer que la voluntad de Dios se manifieste en el De mundo. gemeente is verantwoordelijk voor het doen van God La zijn iglesia wil se hier op reúne aarde. para decirle al Señor, venga tu reino. Zij moeten zeggen, laat uw koninkrijk Hágase tu komen. voluntad en la tierra Laat uw wil de geschieden. la misma forma que se hace en el Hier cielo. op aarde als in de Por hemel. eso nuestros cultos En daarom zijn onze deben de estar bijeenkomsten cargados de oración. gevuld zijn met gebed. Nuestros cultos Onze diensten deben de estar impregnados moeten vol por la zijn administración. door bediening, Cuando door el gebed. grupo de alabanza se Als levanta. onze aanbiddingsgroep Y déjeme opstaat. decirle que damos gloria a Dios por nuestro grupo de En alabanza. we danken God voor Nuestros deze chicos groep. son excelentes. Omdat ze excellent Son zijn. buenos músicos. Goeie muzikanten. Dios nos ha bendecido con buenas voces. God heeft hen gezegend met mooie Son- stemmen. Por eso yo no canto con ellos. En daarom zing ik niet met hen mee. Porque si yo cantara con ellos lo daño. Want anders zou ik het helemaal verpesten. Tenemos un grupo de alabanza We hebben een aanbiddingsgroep. que pareciera a veces que nos quieren arrancar de la tierra e introducirnos en el cielo. En het lijkt alsof ze ons uit Y de cuando yo veo a aarde este willen pueblo rukken contando cuántas lámparas tenemos en el techo, en de hemel in willen gooien. En als ik zie dat sommige mensen zo onverschillig o staan. cuando veo que se apagan las luces Of als het licht y veo uitgaat. que a muchos de ustedes les resplandece la luz, En dat ik in vele van jullie lamentablemente gezichten no la del cielo, je telefoon no la del weerspiegeld zie. Espíritu Santo, Niet de weerspiegeling sino van de la Heilige del Geest, celular que tiene delante de usted chateando mientras estamos en el culto. maar van je telefoon omdat je aan het whatsappen bent tijdens de dienst. Hello. Hallo? El teléfono solo se puede usar para tomar notas mientras se predica. Je telefoon gebruik je alleen om notities te nemen van de dienst. Daniel vio Daniel zag, que el tiempo de estaba tijd para cumplirse was y se aangebroken. levantó a orar. En hij stond op om te bidden. Cuando estamos en este lugar adorando al Señor, Als we hier zijn om God te mire, prijzen. yo quisiera ver que aquí haya, en ese sentido, se permite un desorden, pero sea de gente que tienen hambre de Dios, Ik zou dan willen zien dat iedereen paseándose even por actief los pasillos, invocando la manifestación de is. Dios. Rondloopt om God aan te Gente que roepen. tiene revelación de que Dios se ha puesto en la iglesia para hacer manifestar la voluntad de Dios en la tierra. Mensen die begrijpen dat zij verantwoordelijk zijn voor God zijn Es en la manifestatie op iglesia aarde. que Dios ha establecido Want in de gemeente para que seamos sal wil God dat y wij zout detengamos la corrupción que quiere acabar con nuestra sociedad. zijn. En tegen de corruptie van de Es maatschappij reunido ingaan. aquí que vamos a levantar nuestra voz Hier zullen we onze para stem reprender verheffen. espíritus, demonios, principados, potestades de las Om tinieblas, demonen en geesten uit te drijven. para que el poder del diablo se quiebre, el yugo se pudra, Zodat de kracht para van de que las duivel vidas wordt sean weggenomen. libres. Zodat levens Es desde bevrijd cada zijn. casa, cada iglesia local. Elk gebouw, elke gemeente. Dios se ha posicionado para que la iglesia establezca la voluntad de Dios en el mundo. Die moet zorgen voor God zijn bemiddeling hier op aarde. ¿Está conmigo, iglesia? Bent u het met mij eens, gemeente?
Número 1, Nummer 1. Dios God manifiesta su gloria por medio de la oración. manifesteert zijn glorie door middel van het gebed. Número 2, Nummer 2. veamos la vida de los hombres que provocan la gloria de Dios. Laten we kijken naar de levens van deze mannen die daarvoor zorgen. Daniel era un hombre Daniel de was een oración. man van gebed. El capítulo 9 registra la oración de Daniel. In hoofdstuk 9 zien we zijn gebed. Pero Daniel no empezó a orar en el capítulo 9. Maar hij begon niet te bidden in hoofdstuk 9. Yo tengo problemas con la gente Ik heb problemen met mensen que quieren hacer que Dios se manifieste en el último momento. die willen dat God pas op het laatste moment ingrijpt. Mire, yo no estoy en desacuerdo. Kijk, ik ben het er niet mee over eens. Estoy totalmente de acuerdo, me parece bien. Nee, ik vind het ook goed. Solo que me parece que ese no es el momento para pedir, sino que ya debe de venir de mucho tiempo antes. Maar ik vind alleen dat het eerder had kunnen Hay gente plaatsvinden. que quiere hacer que Dios se manifieste en la prédica antes de predicar. Sommige mensen willen dat God alleen ingrijpt op het moment van de preek. Y es como la oración antes de empezar a predicar, el momento para orar. No, no, no. Nee, het moment van gebed is niet Ya vlak este es voor el de tiempo de preek. predicar, mi hermano. Nee, want dat is het moment Si van de usted no preek. oró la semana pasada, U had de week daarvoor al a moeten principio bidden. de semana, Al begin y si van de no ha week. traído la palabra sazonada, ungida con la oración, Goed no gemarineerd quiera woord usted brengen. 5 minutos antes de empezar a predicar hacer que Dios descienda. Als je het niet voorbereidt, kan je niet verwachten dat God een wonder verricht. Daniel era un hombre que vivía Daniel was een man en oración. en hij leefde in gebed. Dice Er en el staat capítulo 6 in hoofdstuk 6 que Daniel tuvo un problema. dat Daniel een probleem had. Algunos se levantaron en contra de él Sommigen stonden op tegen hem. y llegaron a la conclusión que de la única manera que podían acusar a Daniel en algo En de enige manier om Daniel ergens van te era beschuldigen concerniente a su fe en su Dios. was door naar zijn geloof in zijn God te Este wijzen. hombre es intachable. Want deze man was niet. Er En was niks este mis hombre met no hem. hay tacha, no hay nada que podamos señalar. Hij was onbevlekt, er was niets op aan te Así que de wijzen. la única manera que podemos ver que él viole algo Dus de enige manier om naar hem te kunnen wijzen es si establecemos que durante un mes no se ore a otro Dios que no sea Darío. was door te zeggen dat ze geen andere God mochten prijzen gedurende 1 Capítulo maand. 6 del libro de Daniel, Dat lezen wij versículo 10 dice, in hoofdstuk 6, vers 10. y daar Daniel staat, en Daniel, se levantó hij stond op y oraba 3 veces al día, en hij bad 3 keer per dag. como solía hacerlo antes. Zoals hij als gewoonte had. Ese texto enseña 2 cosas Dit importantes. leert ons 2 belangrijke dingen. La frecuencia con la que Daniel oraba De frequentie waarmee hij bad y la disciplina con la que Daniel oraba. en de discipline die hij had. La frecuencia, porque oraba 3 veces al día, De frequentie, want hij deed dit 3 keer per dag. pero no era 3 veces montado en la bicicleta, Maar het was niet 3 keer terwijl hij op de fiets zat. ni cuando me levanté en la mañana, Of toen hij alleen opstond ni vanuit zijn antes de bed. comer. Of vlak voor het eten. Hello, Hallo, ore sin cesar. bid onophoudelijk. Ore en la bicicleta. Bid op de fiets. Ore debajo de la ducha. Bid onder de douche. Ore mientras cocina sin echarle saliva a la comida. Bid terwijl je kookt zonder al te veel te spugen in het Ore eten. cuando camine en la calle. Bid als je over straat loopt. Pero sobre todo, Maar boven alles, hágalo con frecuencia a solas, doe dit frequent terwijl je Postrado. alleen bent, geknield, ayunando, vastend, con ruego, in smeekbeden, con súplicas, in smeekbeden, con humildad. met nederigheid. Hágalo con intensidad. Doe dit intens. Todo ello lo que habla es de la intensidad con la que Daniel oraba. Er wordt gesproken over de intensiteit waarmee Daniel Por lo sprak. menos 3 veces al día. Minimaal 3 keer per dag. Eso habla de la frecuencia. Dat spreekt over de Y yo le frequentie. pregunto a usted, En dan vraag ik u, ¿cómo está la frecuencia con la que ora diariamente? hoe frequent bidt u dagelijks? ¿Cuánto lo hizo ayer? Hoe vaak heeft ¿Qué u gisteren tiempo lo gebeden? hizo antes de ayer? Hoe lang heeft u dat eergisteren ¿Tiene la gedaan? disciplina? Heeft u deze ¿Tiene discipline? usted un horario, un programa? Heeft u een schema? Porque el texto no solamente habla de la frecuencia que lo hacía cada día, Want de tekst spreekt niet alleen over de frequentie, también habla con la disciplina que lo hacía, ook de discipline waarmee hij como was. solía hacerlo. Zoals hij als gewoonte had. Desde que tenía unos 14, 12, 14 años cuando se cree que fue llevado en cautiverio. Sinds hij als tiener was en in ballingschap werd genomen, Vemos la vida de oración de Daniel. zien we zijn gebedsleven, Vemos el carácter de Daniel. zijn karakter. Pasó
el imperio de Babilonia. Hij ging door het imperium Se van cree que Babylonië. Nabucodonosor duró unos 7 años. Er wordt gedacht dat het regeringsjaar Durante van los 7 años Nebukadnezar Daniel vivió orando. 7 Luego le jaar duurde. sustituyó su hijo Belsasar. Vervolgens werd hij vervangen door zijn Pasó zoon. Belsasar, Belshazzar was voorbij. tuvo un reinado más duradero. Hij had een langere Llegó el tiempo de los regeringsperiode. medos y los persas. Er kwam een tijd van de Perzië. Y como dice la palabra de Dios, y Daniel prosperó Maar Daniel bleef hasta los voorspoedig. tiempos de Ciro, Tot de tijden hasta van los Xerxes. tiempos de Darío. Tot de tijden van Darius. ¿Sabe una cosa? Daniel tenía por disciplina Daniel orar todos los was días gedisciplineerd y in zijn hacerlo gebed. Hij frecuentemente. deed het frequent. Mire qué es lo que pasa. En kijk wat er gebeurt. La oración Het gebed desarrolla habilidades. ontwikkelt deugden. ¿Por qué Daniel llegó a tener tal sabiduría, Waarom was Daniel zo tal, wijs? tal ciencia? Zo tal kennisvol, visión? zo'n visie. ¿Cómo Daniel pudo saber guiar, afectar a Hoe varios imperios? kon zijn invloed uitreiken tot meerdere imperium? Al punto que algunos creen Tot op het punt dat que anderen los geloven sabios que llegaron de Babilonia hasta Belén para decir, hemos visto una estrella, ha nacido el rey de los judíos, zodat de magiërs dachten in de fue tijden van debido Jezus al impacto de Daniel. beïnvloed werden door de impact van Porque Daniel. explíqueme usted a mí Want leg mij eens uit cómo unos caldeos babilónicos hoe sommige Babyloniërs en iban a estar Galdeën esperando aan het wachten waren la venida del Mesías. op de komst van de Messias. Porque Daniel Omdat Daniel incidió en todo el imperio. invloed had op het hele Al imperium. punto que ambos emperadores, tanto Nabucodonosor como Darío, Tot op het punt dat Darius en prohibió que Nebukadnezar se adorara a otro Dios en su imperio. het verbod oplegden om Por el andere goden te impacto de aanbidden. Daniel en la vida de esos hombres. Vanwege de impact van Daniel in Ay, hun la gente leven. que tiene sabiduría y ciencia entienden De mensen met que wijsheid Dios solo begrepen opera por medio de la dat oración. God alleen handelt door middel Que van het gebed. ciertamente tenemos tiempo de oración devocional. Dat we dienen te bidden. Sí, está bien. Ja, het is goed. Usted presente sus problemas diarios. Presenteer je problemen maar Haga dagelijks sus voor hem. oraciones cotidianas. Bid dagelijks. Pero que no sustituya la oración devocional o personal. Maar laat het niet vervangen La door oración het que woord. tiene como responsabilidad la manifestación del reino de Dios en la tierra. Door je persoonlijke gebed aan God. Que no sustituya la oración devocional. Het is geen vervanging voor het persoonlijke Esa gebed. que usted hace para mantener su comunión con Dios. Die je doet om je relatie met God te Esa que onderhouden. usted hace para que Dios le bendiga todos los días. Zodat God je elke dag Y le dé el zegent. pan de cada día. En je dagelijks brood Hágalo, geeft. eso está bien. Dat is goed. Añádale que Dios le dé un esposo a las solteras. Voeg toe aan je gebed dat je wilt Que le dé una trouwen. esposa a los solteros. Dat de vrijgezellen Que willen le dé trouwen. trabajo y un buen auto. Of een goede baan of een Está goede bien, auto. pida a Dios por un buen trabajo y una casa. Dat is goed om dat aan God Pero te que esta vragen. oración Maar devocional, laat dit gebed, je personal, persoonlijke gebed, tenga lugar el reino de Dios. niet vervangen. El establecimiento de la voluntad de Want Dios. God zijn wil moet gevestigd La palabra de worden in Dios jouw leven. dice, Het woord van God zegt, porque sabemos want wij weten que si pedimos dat als we conforme vragen, a la voluntad de Dios, conform zijn wil, entonces tenemos dat we dan todas nuestras peticiones contestadas. al onze gebeden Daniel, worden como un hombre de Dios, vervuld. sabía En Daniel wist que Dios va a operar dat God zou si el handelen pueblo ora. als het volk zou bidden. Dios solo va a obrar God zal alleen handelen si la iglesia als de gemeente ora. bidt. ¿Se pueden desarrollar las habilidades de Daniel? Claro que sí. Kan je dezezelfde deugden ontwikkelen? Tuurlijk. Usted y yo Jij en ik. hemos sido capacitados Wij hebben de capaciteit gekregen para aprender cualquier cosa. om alles te kunnen leren. Si yo le preguntara a usted si es usted capaz de hacer volar un cohete hasta la luna, Als ik jou zou vragen of je in staat zou zijn om usted een me raket respondería? naar de maan te sturen, wat zou je dan zeggen? usted debería decirme, claro que soy capaz. Dan zou je moeten zeggen, tuurlijk ben ik in Lo staat. único que necesito es capacitación. Het enige wat ik nodig heb is onderwijzing. Su coeficiente intelectual, Je bent intellectueel. sus habilidades Je le han vaardigheden dotado a usted
de la misma manera que a los genios que hemos tenido en la Je tierra. hebt dezelfde vaardigheden als alle genieën hier op aarde. ¿Cómo sucede esto? Hoe kan dit dan? ¿Recuerda usted cuando empezó a montar bicicleta? Weet u nog toen u begon te fietsen? ¿Cuántas veces se cayó? Hoe vaak bent u toen gevallen? Algunos tienen señales. Sommigen die hebben zelfs tekens. Si he hablado de este Señales. tema, voy a mirar de este lado. Ik heb hier al vaker over gesproken. Yo dus ik zal de recuerdo andere cuando kant op estaba kijken. enseñando a la pastora a montar bicicleta. Ik weet nog toen ik Pastora leerde fietsen. Tenía una habilidad de llevarse cualquier poste de luz que hubiera, por fino, delgado que fuera. Zij had het talent om tegen elke paal op te fietsen. Podía salirse de la calle, Ze kon de straat Amplia. fietsen. Een hele brede por lo straat. menos 4 metros de ancho, Ongeveer 4 meter breed. y un palo en una acera En dan was er een paal. fino Dun. de 2 pulgadas de ancho. Heel dun. Tenía la increíble capacidad de ir y chocarlo, En dan kon ze hem precies raken. pero aprendió. Maar ze leerden het. ¿Sabe cómo? En weet u hoe? Déjeme explicarlo. Ik zal het uitleggen. Desde el punto de vista neurológico, Vanuit het neurologisch oogpunt, cuando usted está aprendiendo a hacer algo als u iets leert por medio de la repetición, door middel van usted lo herhalingen, intenta, se sube en la dus je bicicleta, gaat op de fiets, necesita buscar el equilibrio. je zoekt je balans Hay op, un sinnúmero de en cosas er zijn heel veel que se dingen ponen en juego die op dat moment que aan lo het ayuda a werken usted a zijn, mantener luego el equilibrio. die ervoor zorgen dat jij balans kan Y por houden. la práctica, En door de la herhaling, repetición het y telkens la opnieuw, repetición, de oefeningen, en el cerebro se forman nuevas conexiones dan worden er nieuwe neurologische neurológicas. paden gecreëerd. Y estas se fortalecen hasta formar una especie de circuito. En deze worden versterkt zodat ze een circuit vormen. Los que estudian o saben de electrónica Zij die weten van elektronica, saben que cuando se desarrolla un circuito, weten dat als er een circuit is, cumple su función. dat het een bepaalde functie Cuando usted heeft. intenta hacer cualquier cosa, Als je wat dan ook probeert te doen, se forman nuevas conexiones en dan el worden er cerebro. nieuwe paden in Y je estas se hersenen gecreëerd. fortalecen. En deze worden versterkt. Se vuelve como un circuito Het que wordt als luego een circuit. usted lo hace de manera En automática. vervolgens gebeuren de dingen Eso puede hacer con la automatisch. bicicleta, Dat kan zo zijn met fietsen, aprender a conducir, met rijden, hacer cualquier práctica. of wat dan ook doen. Cuando tratamos de memorizar Als we iets solo por la leren, lectura, esas conexiones son más débiles. als we iets uit ons hoofd willen Pero leren, cuando in son de por el Bijbel, ejercicio, por la dan práctica, gaat het moeilijk. esas conexiones se consolidan más fuerte. Maar als we dit Ese telkens oefenen, circuito se worden we er establece, beter esas in. líneas de comunicación, Want die paden de die tal worden manera que sterker. usted es capaz de decodificar cualquier cosa. Zodanig dat je Puede alles hacer sneller que gaat. un cohete llegue a la luna. Tot op het Diga punt dat conmigo, je yo ervoor kan tengo la zorgen capacidad. dat een raket de maan bereikt. Solo necesito que me enseñen. Je hebt de capaciteit, maar je moet het enkel leren. Es como dicen mucha gente, Zoals vele mensen yo he zeggen. venido a este país, Ik ben hier gekomen naar dit mire, land. y yo En ik le puedo hacer lo que usted me pida. kan alles doen wat u van mij Solo vraagt. deme la oportunidad Geef me alleen y de enséñeme kans. cómo hacerlo. Leer me hoe ik het Lo moet demás doen. déjamelo en las manos. En de rest komt wel goed. O como decía un hermano, Of zoals een broeder yo zei. no le pido a Dios que me dé, Ik vraag God niet om mij te solo que geven. me ponga donde hay, Maar alleen dat hij me daar que plaatst yo waar voy a genoeg ser is. capaz de echarle mano. Want ik zal daar in staat zijn om van Hay alles gente te con doen. una actitud así. Er zijn mensen met zo'n houding. Lo único que necesitamos es que nos enseñen. Het enige wat je nodig hebt is iemand die je Somos wat leert. capaces de hacer cualquier cosa. We staan in staat om zoveel dingen te Por doen. el ejercicio Door de oefening de la oración, van het gebed Daniel fue capaz de desarrollar circuitos was Daniel in staat om circuits te espirituales ontwikkelen die que geestelijk se llaman zijn. entendimiento, En dit heet revelación, begrip, openbaring, sabiduría, wijsheid, conocimiento, kennis. entender cómo funciona el mundo espiritual. begrijpen hoe de geestelijke Fíjense en el wereld werkt. texto. Denk aan de tekst. Dice la palabra de Dios. Gods woord zegt, Daniel capítulo 9, Daniel hoofdstuk en el 9, versículo 20 in dice, vers 20 aún staat, no había yo terminado de orar. hij was nog niet klaar met Aún bidden. no había yo concluido de mi oración. Hij was nog niet klaar met bidden. Aún estaba yo confesando mis pecados y los del pueblo. Hij was zijn Cuando de momento empezaron unas manifestaciones de ángeles, zondes aan het se apareció de belijden. nuevo Gabriel, al que yo había visto en Toen visión. kwam Gabriel. Óigalo bien, yo lo había visto Hij ya. had hem al gezien. No es que lo estoy viendo Hij ahora. had hem He niet nu permanecido pas gezien. viéndolo. Nee, hij bleef hem zien. Ya sus conexiones, sus circuitos espirituales se habían Zijn desarrollado. geestelijke circuit was Y eso es lo que ontwikkeld. pasa con la gente de oración. En dat gebeurt La ook met gente de que mensen tienen van hambre gebed. de la manifestación de Dios Zij die hongerig ya zijn naar God. perciben en el
espíritu. Zij zien de dingen Ya al saben in de que geest. cada vez que van a invocar a Dios, Ze weten al tienen cielos abiertos dat de hemelen y habrá una geopend zijn. manifestación En dat God zal sobrenatural de Dios. op een Habrá un poder de Dios wijze. que será manifestado. dat God zijn kracht Dios solo se manifiesta gemanifesteerd si usted wordt ora. als u bidt. Hay gente que tienen esos músculos espirituales Mensen hebben die de la geestelijke spieren oración, van het gebed, del ayuno, van het vasten, de la santificación, van de heiliging, de la entrega, van de overgave, esa devoción diaria, die dagelijkse esa moment van frecuencia diaria Die frecuencia. y esa disciplina por los tiempos. En die disciplina. Van a desarrollar circuitos espirituales Dan zullen ze geestelijke de la misma circuitos manera que ontwikkelen. aprendiste a montar una bicicleta. Zoals je ook leerde Vas a fietsen. aprender a ver los cielos abiertos, Zul je zien dat de a hemelen percibir geopend en tu worden. espíritu la manifestación, Zal je zien hoe el God poder werkt. del Espíritu Santo. Hoe hij Vas a aan het werk captar is. la presencia de Dios. Je zal zijn Por eso es que cuando ese hermano o esa hermana llega, mira, los demonios se tienen que ir, porque es que él porta la unción. Sommige mensen Él dragen porta la unción, la presencia de Dios en su de vida. aanwezigheid van God in het leven. Dice el texto, De tekst zegt el ángel Gabriel se me apareció, dat de engel el que yo Gabriel, había visto, hij die hem al y me gezien had, dijo, en hij zei, he venido para darte entendimiento. ik ben gekomen om He jou venido begrijp para te darte geven. sabiduría, Om je wijsheid a te fin de que geven. entienda lo que va a suceder, Zodat je begrijpt lo wat que er Dios va a komen zal. hacer. Oh, Dat wat God cuando zal usted doen. está en el Espíritu, Want als u in de Dios geest le dará revelación de las cosas que han de venir. Zal God u Usted va a openbaring percibir las cosas que han de suceder. Zult u zien wat er Cuando usted gebeuren está en zal. el Espíritu, Als u in de geest Dios le va a mostrar, le va a dar sabiduría, en wijsheid le va a dar entendimiento, le va a dar revelación. Usted tendrá conocimiento de las cosas que han de acontecer, U zal kennis porque hebben está ligada a la van oración, de komende dingen. está ligada al clamor Omdat u bidt. suyo, Dat zit vast aan uw porque gebed. usted es la persona que está liberando Omdat u el verantwoordelijk bent establecimiento de la voluntad de voor Dios. God zijn vestiging Así hier que op iglesia, aarde. no dejes de orar. Dus stop niet met Oh, uw si usted gebeden. no ha desarrollado una vida de oración, empiece desde hoy Ontwikkel een gebedsleven. a crear una frecuencia Zorg dat y u una gedisciplineerd disciplina que bent. le lleve a usted a otros niveles, Zodat u een hoger niveau a kan vivir una bereiken. vida donde la gloria de Dios Leven waarin God zijn se glorie manifiesta, geopenbaard donde wordt. usted ordene lo que está torcido, Waarin alles donde usted recht abra las wordt. puertas que están cerradas, Deuren open die gesloten zijn. donde usted dé provisión donde hay escasez, Voorziening geeft. donde waar porte nood is. salud donde hay enfermedad, Gezondheid verklaart. donde lleve la paz, la gloria de Dios. Blijf vrede met je ¿Cuántos leven. oradores de Dios hay aquí? ¿Cuánta gente con hambre? Mensen die ¡Hambre! De ver la gloria de Dios manifestarse. La oración es el hambre de ver a Dios manifestarse. De la misma que los osos se despiertan por el hambre, así también la oración por la manifestación de Dios. Aleluya, vamos, levante su mano y cántelo. Las tinieblas se van cuando oras, oye la potestad que te agobia, todo gloria a imperio cae. Cuando oras, se va la enfermedad. Ora, Cuando ora, ora. oras, recibes la victoria y la gloria de Dios se ve llegar. Señor, desata en este lugar unción para orar, espíritu de oración, espíritu de búsqueda. Ora, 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 ora. Despierta la vida espiritual. Aviva el don de Dios. El Espíritu de Dios avive la búsqueda, la búsqueda, la unción, el poder que hace que todo pecado se rompa, que todo yugo se quiebre, que el poder, la opresión de las tinieblas sea invalidado. En el nombre de Jesús, vamos, levanta tus manos